নাই কি মই ইউটিউবটো ইউজ কৰি পেলাই ইউটিউবত এটা চেপ্টাৰ 1 চেপ্টাৰ 2 কে দি যাওঁ তেতিয়া যাৰ যেনেকে মন যায় যেতিয়া লগ ইন কৰিব কৰি পেলাই দে কেন ষ্টাৰ্ট देयर ফ্ৰী ইংলিছ ক্লাছ so তাৰে গোটেই ষ্ট্ৰাকচাৰটো বনাই ৰাখিছো মই so all of that and I'm very organized জানা মই Virgo যে গতিকে মোৰ every second in my life is scheduled and counted for because I want to become a billionaire I want to become extraordinary in life তাৰ কাৰণে তুমি টাইম ৱেষ্ট কৰিবলৈ তোমাৰ মোৰ তাত টাইম নাই বাৰু মানে আই গেট ইট বাট মোৰ এপ্ৰ'চ টু লাইফত বহুত বেলেগ মানে আপুনি মোৰ টেবুলটো like to দেখিলেও chill ভয় ডেফিনেটলি চিল ৰিলেক্স ডু স্পণ্টেনিয়াছ এক্টিভিটিজ ৱেন এভাৰ পচিবল তেনেকৈ চলি আছে লাইফ you're a Gen Z right yeah 2001 born but ঠিক আছে আৰু yeah I'm 1987 born so that's the damn. difference between a millennial and a Gen Z the moment you turn about 30 or 35 especially 35 you are going to change as a person so be prepared for that Okay. but actually basically chill for one while life or kind of responsibility both but 35 starts a new phase a new cycle in your life especially when you lose a parent right যেতিয়া মোৰ দেউতা ঢুকাইছিলে 6 বছৰ আগত and that's when I realized time is of the essence time নাথাকে বেছি মানুহৰ হাতত so it changed me as a person so it's okay you do you are young you are chill you are Gen Z so all good তাকে মই আপোনাৰ এই পডকাষ্টটো মানে পডকাষ্ট নহয় আৰু আপোনাৰ মানে আণ্টিৰ লগত যোনটো ইণ্টাৰভিউ আছিলে আপুনি কথা পাতি আছিলে চাই আছিলোঁ দেন দিছ থিং ৰেজনেটেড উইথ মি মানে এক ছেকেণ্ড ৰ'ব মই গেটটো খুলি Where's my fan? There's a fan I have on my. That's fine. There's a fan that I have on my bed. Will you in my bag? Will you give it to me? তাকে মানে মই সেই চাই আছিলোঁ ভিডিঅ'টো তেতিয়া আপুনি কৈছিলে যে মানে আংকল ঢুকোৱাৰ কথা আই ৰেজনেটেড উইথ ইট আৰু কাৰণ ৱেন আই ৱাজ ইন 11th ষ্টেণ্ডাৰ্ড চ' মাই ফাদাৰ পাষ্ট আৱে ভেৰি ৰিচেণ্টলি 2019 এণ্ড ছাডেনলি মানে মই যিখিনি বস্তু দেখিলোঁ তেওঁ গোটেই চাৰ্কলটো যোনবিলাক মানুহ ঘৰলৈ আহিছিলে কথা পাতিছিলে এভৰি ওৱান ষ্টাৰ্টেড ডিষ্টেঞ্চিং দেমছেলছ যে তেতিয়া মই বুজি পালোঁ যে একচুৱেলি এইটোহে পৃথিৱী নেকি ত' ইট চেঞ্জেছ এ লট অফ পাৰ্চপেক্টিভ আৰু Yeah, it does. First of all, you didn't deserve to lose your dad that early on. It's really young and no one deserves to lose a parent. That's what I always feel because the pain is something that you never get over with. Number one. But এনেকুৱা সময়ত আসল মানুহ মানে চিনি পোৱা যায় তোমাৰ কোন real friends বা তোমাৰ কোন real relatives কাৰণ বেছিভাগ enemies friends আৰু relatives ৰ মাজতে সোমাই থকা যায় সদায় চাবাচোন যেতিয়া ডাঙৰ crime এটা হয় it's a hand fan it's mostly the people who you know or who are in your circle that damages you the external world and strangers don't really affect you so much janane because it's mostly the one in your circle precisely why you have to be so careful about who you allow in your life who you don't allow in your life আপুনি সমাজৰ বিষয়ে কি ভাবে society as in মানে আপোনাৰ একদম পাৰ্চনেল লেভেলৰ পৰা গৈ কিনে মানে এজ ইন জেনেৰেল আপুনি যোনখন সমাজ পাইছিলে আৰু এতিয়া যোনখন সমাজৰ লগত আপুনি জড়িত মই যিখন সমাজ পাইছিলোঁ এখন মই বিৰাট ভাল পাইছিলোঁ and I will tell you why কাৰণ অসমত অলপ matriarchal society অসমত মাইকী মানুহক বেছি discriminate কৰা নাযায় compared to the rest of India and compared to the rest of the world দেই মই কম্পেৰিজনৰ হেৰিত কৰিছোঁ আমাৰ অসমতো patriarchy definitely আছে patriarchy is everywhere কিন্তু মোৰ যেনেকৈ মোৰ মায়ে চাকৰি কৰিছিলে মোৰ মা দেউতাই ইটো সিটোৰ লগত ডিছকাছ কৰি পেলাই এটা লাইফ বিল্ড কৰিছিলে মোৰ প্ৰত্যেকজনী জেঠাই মাহী পেহী খুৰী এভৰিবডি ইজ এ ৱৰ্কিং ৱমেন আমাক মানে বেলেগে ডাঙৰ কৰাত এনেকৈ কেতিয়াও মই শুনা নাছিলোঁ মা দেউতাই কোৱাটো তুমি ছোৱালী মানুহ এনেকৈ বহা বা তুমি ছোৱালী মানুহ এইটো নকৰিবা বা বেছি জোৰছে কথা নাপাতিবা গতিকে আৰু জখলাবন্ধা বা সৰু ভগীয়া য'ত মই ডাঙৰ হৈছিলোঁ সৰু জেগা আছিলে কিন্তু মানুহখিনি ইমান মানে মডাৰ্ণ আছিলে জানানে আমি কেপ্ৰি পিন্ধিছিলোঁ সৰু সৰু বয়সতে মিনি স্কাৰ্ট পিন্ধিছোঁ ক্লাছ 5-6ত সদায় মইতো জিন্সেই পিন্ধিলোঁ মই হেৰি মোৰ ভৰালী নামঘৰ বুলি আমাৰ এখন নামঘৰ আছে বহুত ওচৰত ঘৰৰ তালৈ মোৰ মনত আছে আজিও তাত এজন মানুহে মোক সদায় কৈছিলে আজি দেখোন তুমি ছোৱালীৰ পোছাকত আহিলা ল'ৰাৰ পোছাকবিলাক পিন্ধা নাই জানো তুমি মানে মানুহবিলাক ইমান জভিয়েল আছিলে ইমান অ'পেন মই বিৰাট আই এম ভেৰি হেপী মই সেইকাৰণে অসম খুব ভাল পাওঁ কাৰণ মই সদায় ফালোঁ বাহিৰত যে অসমৰ মানুহখিনি বিৰাট কুল একচুৱেলি ক'বলৈ গ'লে মানুহবিলাক বিৰাট মানে নৰ্মেল বেছি বেড লুকছ নিদিয়ে চ' আই লাভড ৱেৰ আই গ্ৰো আপ ঠিক আছে তাৰপিছত মই অসমৰ পৰা ওলাই আহিলোঁ ওলাই আহি পেলাই ইমিডিয়েট কালচাৰ শ্বক দেই কাৰণ বেংগলোৰত ওলাই অহাৰ লগে লগে অকণমান তোমাৰ মানে
feel you get a hit কাৰণ ইয়াত মানে তোমাৰ all of a sudden তুমি ডাঙৰ হৈছা Hmm. and then you start seeing that oh my god maybe ইয়াত মানে ছোৱালীবিলাকে ইমান নৰ্থ ইষ্টৰ ছোৱালীবিলাকক অলপ বেলেগ ধৰণে চোৱা যায় কাৰণ আমাৰ ক্লোদিং ষ্টাইল বেলেগ থাকে আমাৰ অলপ এটিটিউডটো বেলেগ থাকে চ' আমাক বল্ড অকণমান সেই বুলি ভাবা যায় এণ্ড আই ইমিডিয়েটলি হেটেড ইট মানে কি ছ'চাইটি এইবিলাক ডাঙৰ ডাঙৰ চহৰ সৰু সৰু মনোভাৱ বিৰাট ফটুৱা দেখোন গম পাইছানে কিন্তু এতিয়া at 35 এতিয়া বুজি পাইছো মানে যে ইটছ ডিফাৰেণ্ট ইন ডিফাৰেণ্ট প্লেচেছ ইটছ মোৰ অফ ইণ্ডিভিজুৱেল এতিয়া মই ইণ্ডিভিজুৱেলি চাওঁ মানুহক ছ'চাইটি হিচাপে নাচাওঁ কাৰণ ক্লিয়াৰলি সমাজখন মেন মেড মানুহে বনাইছে সমাজ ভগৱানে বনোৱা নাই আৰু মানুহে কনভিনিয়েণ্টলি যাৰ যেনেকে যি ৰুল বনাবলৈ মন গ'ল বনাই দিলে যাৰ যেনেকে যি ফ'ল' কৰিবলৈ মন গ'ল ফ'ল' কৰি দিলে আৰু এতিয়া কি হৈছে এতিয়া মানুহে ব্লাইণ্ডলি মানে তোমাক সেইটো ইম্প'জ কৰে কাৰণ মানুহৰ জ্ঞান বহুত কম আজিৰ যুগত কোনো উইজডম চিক নকৰে এনেকুৱাতো নহয় চবেই ভাগৱত গীতা শুনে বা এনেকুৱাতো নহয় যে চবেই বহুত কিতাপ পঢ়ি পেলাই বা একাডেমিক ডিগ্ৰী এচিভ কৰি পেলাই মানুহ এটা সেই একো নাজান নকৰাকো সমাজৰ জ্ঞান দিবলৈ আৰম্ভ কৰে সেই বস্তুটো মই ভাল নাপাওঁ অজ্ঞানীয়ে যেতিয়া জ্ঞান দিয়ে সেই বস্তুটো মই একদম ভাল নাপাওঁ তেতিয়া আপুনি কি কৰে তেনেকুৱা পৰিস্থিতিত অবভিয়াছলি তেনেকুৱাটো ইনষ্টেঞ্চেছ হৈছে চাগে আগতে খুব হেৰি কৰিছিলোঁ একদম ডেকা কালত একদম মানে এতিয়াও মই দেখাই বাৰু বাই দ্য ৱে 37 is young for sure but you know as a teenager বা at my 20s খুব rebel কৰিছিলোঁ you know I was a rebel like মই গালি দিম কাজিয়া কৰিম how dare you I'll do what I want যি মৰ্জি bold you know কিন্তু এতিয়া 37 মই অলপমান মানে বেছি মেচিয়ৰ হৈ গ'লোঁ এতিয়া মই গম পাইছোঁ যে এইবিলাকৰ লগত টাইম ৱেষ্ট কৰি কোনো লাভ নাই বিকজ টাইম ইমান প্ৰেচিয়াছ মই যদি লাগি থাকোঁ চবকে এক্সপ্লেইন আৰু মই আই কান চেঞ্জ দ্য ৱৰ্ল্ড সেইটো কথাটো মই গম পাই গ'লোঁ যে মই এইখন দুনিয়াক সলাব নোৱাৰোঁ কাকো সলাব নোৱাৰোঁ বাট আপুনি চেষ্টা কৰিছিলে ভাবিছিলে মানে ভাবিছিলোঁ আৰু মই এনেকুৱা কৰি মানে এনেকুৱা বনিম যে মই ৱৰ্ল্ডখনৰ পাৰচেপশ্যন সলাই মানে তুমি এজ এ য়াং কিড তোমাৰ ব্লাডটো গৰম থাকে ন যেনেকৈ তোমাৰ এতিয়া গৰম ব্লাড মই এনেকুৱা কৰিম মই অসমৰ পৰা আহিছোঁ মই ফালি দিম মই দেখুৱাম ছোৱালী কেনেকুৱা হয় সেইবিলাক আৰু মানে ষ্টুপিড কেতিয়াবা নাইভ কিছুমান আইডিয়া আছিলে তাৰপিছত ৰিয়েলিটি হিটছ ইউ ন যে দ্য অনলি পাৰ্চন ইউ কেন চেঞ্জ বা যি অকল এটা বস্তুকে তুমি চেঞ্জ কৰিব পাৰা বা কণ্ট্ৰল কৰিব পাৰা এখন ৱৰ্ল্ডত সেইটো হৈছে তুমি নিজেই তোমাৰ বাহিৰে ইউ শুড নট ইটছ নান অফ ইয়ৰ বিজনেছ এইটো মোৰ বিজনেছ নহয় বেলেগে কেনেকৈ কি কৰিছে মোৰ ৰাইট নাই কোনো মই কাৰোবাক গৈ পেলাই কওঁ আপোনাৰ মনোভাৱ ভুল আপুনি এইটো কৰক সেইটো কৰক আচলতে মোৰো ৰাইট নাই তো সেইকাৰণে এতিয়া মই আই ষ্টে ইন মাই লেন কিন্তু মই একদম আনএপলজেটিকেলি মোৰ যিখিনি অপিনিয়ন মোৰ যি থট প্ৰচেছ বা পাৰ্চপেক্টিভ মই সেইটো মোৰ ইনষ্টাগ্ৰাম বা মোৰ ইউটিউবত মই ঢালোঁ কাৰণ এইটো মোৰ প্ৰফাইল তাত মোৰ পূৰা ৰাইট আছে আৰু বাকী যদি মই কিবা দেখোঁ মই জাষ্ট ইম'চনেল ইণ্টেলিজেঞ্চটো এতিয়া শ্বাৰ্প মই মানে ভাবোঁ অ'কে এইজন মানুহৰ চাগে এনেকুৱা প্ৰব্লেম হৈছে চাগে বা এইটো মানুহৰ চাগে কিবা লাইফত বহুত বেয়া হৈছে Yeah, of course. I am kinder towards them, you know, and I distance immediately. মই লগে within the first 20 seconds মই জানো এই মানুহজনৰ লগত মই আৰু কথা পাতিম নে মানুহজনৰ লগত মোৰ লাইফৰ কানেকশ্যন I know it আৰু ইমিডিয়েট ব্লক ইনষ্টাগ্ৰামতো ব্লকে কৰোঁ বাৰু লাইফতো ব্লক মোৰ ব্লক লিষ্ট দেখিলে আমি পাগলা হৈ যাব মোৰ বহুত ডাঙৰ ব্লক লিষ্ট ইনষ্টাগ্ৰামত আৰু লাইফতো ব্লক কৰি দিওঁ কাৰণ সময় নাই জানা এইটো নেগেটিভিটিৰ কাৰণে মোৰ কোনো টাইম নাই আপুনি মানে এতিয়া mostly আপুনি যেতিয়া কথা পাতে ইনষ্টাগ্ৰামত অবভিয়াছলি ইউ কেটাৰ টু এ ফিমেল অডিয়েঞ্চ বাট দেন অলছ' মই হৈ গ'লোঁ বা মোৰ লগৰ যিমান আছে আমি চবেই চাওঁ এণ্ড দেন উই এপ্ৰিচিয়েট এভৰিথিং কিন্তু আপুনি ভাবেনে যদি ইফ ইউ ৱেৰ নট ছাকচেছফুল ইয়ৰ চেল্ফ বা আপুনি ইফ ইউ আৰ নট ৱেল অফ ইয়ৰ চেল্ফ আপুনি সেই ছেইম প্ৰিন্সিপালছখিনি অবভিয়াছলি আপুনি কথা পাতিব পাৰে বাট দেন উড হেভ দেট মেড এন ইম্পেক্ট যোনটো এতিয়া ইম্পেক্ট কৰি আছে এইটো কথা মই সদায় ভাবোঁ জানা আৰু এই কথাটো মই অৱয়ৱৰ হেৰিটো কৰিছিলোঁ পডকাষ্টতো I was the same person with the same values and principles but look at how society only accepts you when you look bomb and when you have money so whose problem is it you tell me মোৰ problem নে societyৰ problem তোমালোকে মোক এতিয়া কিয় চাইছা মইতো এইখিনি কাম আজি 10 বছৰে ধৰি কৰি আছোঁ মইতো একেখিনি কথা আজি 8-9 বছৰে ধৰি কৈ আছোঁ but for you guys I had to look a certain way মই গৈ এটা ক্ৰাউন জিকিবলগীয়া হ'ল মই মানে দেখাত ধুনীয়া বডি স্লিম কৰি পেলাই ষ্টাইল ট্ৰান্সফৰ্মেশ্যন কৰি এটা ধনী মানুহক বিয়া পাতি এটা লাইফষ্টাইল কৰাৰ পিছতহে মোক এতিয়া চবেই মোক বহুত ভাল পায় বিৰাট ভাল কিন্তু মই কিন্তু ছেইম মানুহ আছিলোঁ দেই সেইটো মই সদায় ভাবোঁ ছ'চাইটিয়ে সেইটো কৰে মইতো একেই আছিলোঁ মোক তোমালোকে একচেপ্ট নকৰিলা তেতিয়া মই কাক ব্লেম কৰিম মোক নে তোমালোকক এলগৰিদমক ব্লেম কৰিব পাৰে বাৰু আমাক ব্লেম নকৰিব এলগৰিদমক ব্লেম কৰিব পাৰোঁ বাট কিন্তু এইটোৱে বেয়া লাগে জানা যে
You have so many people who are doing amazing work. See, Instagram is known to make stupid people famous. Let me be very straight up about it. Instagram loves giving footage to people who are mostly stupid, are mostly doing things which doesn't make sense. No. I'm not hinting at you. You're doing a great job so far. Otherwise, I wouldn't be doing this with you. মই নকৰিলোহেঁতেন কিন্তু তুমিও জানা মই কিমান কিছুমান যে কণ্টেণ্ট আমি দেখোঁ ৰেগুলাৰ জাষ্ট কৰোঁ কোনো তাত জ্ঞান নাই জাষ্ট এণ্টাৰটেইনমেণ্ট বা যা কিবা বাট মানুহে সেইটো ভাল পায় people love shosha people love drama people love all this what can you do মই একচুৱেলি এইটো বিষয়ে ভাবিছোঁ মই ভাবোঁ যে পিপল আৰ ডিলিং উইথ ছ' মাছ শ্বেট ইন দেয়াৰ অ'ন লাইফছ তেওঁলোকে যেতিয়া ঘৰত আহি ফোনটো চাব বিচাৰে দে জাষ্ট ৱান্ট টু এস্কেপ ফ্ৰম এভৰিথিং আৰু তেতিয়া তেওঁলোকে এই কমেডি ৰিলছ হৈ গ'ল কোনোবাই হাঁহি আছে ফাল্টু জ'ক মাৰিছে এইবিলাকে চাই ইটছ অ'কে আৰু যোনে যি কৰি আছে বাট সেই আৰু okay মই তোমাক সদায় কওঁ because I'll tell you why মোৰ perspective তাত মই কৈছোঁ self awareness এটা বহুত ডাঙৰ চেলেঞ্জ এই এস্কেপিজমটো যেতিয়া আমি কৰি থাকোঁ যেনেকৈ আমি মললৈ গুচি যাওঁ বা আমি ধৰা একলেণ্ড গুচি গ'লোঁ অসমত তোমালোকৰ ৱাটাৰ পাৰ্ক বা ৱাণ্ডাৰলা ইয়াত বা ইউনিভাৰ্চেল ষ্টুডিঅ'ছ য'তেই আছে সেইবিলাক চব এস্কেপিজম এখন মুভি চাবলৈ চাই গ'লোঁ দিছ ইজ একচুৱেলি আছ ৰানিং away from our own thoughts right in the long run it's harmful তুমি কিমান দৌৰিবা তোমাৰ থটছৰ পৰা কিমান দিন দৌৰিবা কিমান বছৰ দৌৰিবা কিমান মাহ দৌৰিবা তুমি কিমান দিন ইনষ্টাগ্ৰাম ইউজ কৰিবা নিজকে সান্তনা দিবলৈ যে অ'কে মাই লাইফ ইজ শ্বিট I haven't done anything in my life face it the sooner you face it the sooner you will become a happier person আৰু সেইটো মই I did it at 30 যেতিয়া ডেটা ঢুকাইছিলে I decided কি যি হৈছে লাইফত একচেপ্ট কৰিম যিমান যি হৈছে লাষ্ট পাইছোঁ ঢেৰ ধাৰ ধুৰ আছিলে ঢেৰ মানুহৰ পৰা কথা শুনি আছিলোঁ মাহীয়ে ফোন কৰিছে তুমি পইচা লৈ পেলাই পইচা নিদিয়া কিমান মানুহৰ পৰা ধাৰ লৈছিলোঁ অফিচ যাবলৈ মোৰ মুখ নাছিলে অফিচৰ প্ৰত্যেকটো মানুহৰ পৰা পইচা ধাৰ লৈ থৈছিলোঁ মই তেনেকুৱা পৰ্যায় মই পাই থৈছোঁ কিন্তু মই এদিন বহি পেলাই মই কৈছোঁ ফেচ কৰ ৰিনিমা এইবিলাক তোৰ একশ্যনছ তই চুজ কৰিছোঁ এইখিনি কাম কৰিবলৈ এতিয়া ৰেছপনচিবিলিটি ল I could have gone and partied with my friends. I could have been in Thailand. I had the money. Thailand was cheap and I earned enough to be in Thailand. মই নিজে 1.5 লাখ টকা কামানি কৰি আছিলোঁ from the age of 25, 26. I was earning 1.5 lakhs a month. I was pretty rich as a single girl. I was always taking care of my ex-boyfriends. মই 17 বছৰ বয়সৰ পৰা চাকৰি কৰিছোঁ. So I grew very fast. So পইচা সদায় আছিলে এইটো নহয় যে পইচা নাছিলে কিন্তু সেইটোৱে মই কওঁ escapism is a way for sure. কিন্তু তুমি চুজ কৰা তুমি এস্কেপিজম বিচাৰিছা নে তুমি নিজে চেল্ফ এৱাৰ হৈ পেলাই তোমাৰ লাইফটো নিজে এক্সট্ৰাঅৰ্ডিনাৰী কৰিবলৈ বিচাৰিছা বিকজ দ্য ফাৰ্ষ্ট ষ্টেপ টুৱাৰ্ডছ বিং এমেজিং ইজ চেল্ফ এৱাৰ অ'কে সেইটো হয় ঠিক আছে মই আৰু এটা বস্তু আপোনাক সুধিব আছিলে আপুনি সেই ইণ্টাৰভিউটোতে কৈছিলে বা আপুনি সেই ডিছকাশ্যনটোত কৈছিলে যে বা আণ্টিয়ে কৈছিলে স্পেচিয়েলি যে ইউ মেড এ মিষ্টেক যে মুছলিম ল'ৰা এজন বিয়া পাতিছিলে এণ্ড দেন এভৰিথিং আৰু তো আপুনি কেনেকৈ চাই বস্তুটো যে ৱাজ মুছলিম ল'ৰা এ প্ৰব্লেম অৰ হিজ কেৰেক্টাৰ অৰ হিজ পাৰ্চনেলিটি ৱাজ দ্য প্ৰব্লেম None of it was a problem. First of all, the word problem is the wrong word here. Okay. Or the word mistake is the wrong word here. Let me clarify. I was in a living relationship and then they tried to do a nikah. And that is what it was. Legally, I was never married to this guy. Mor talagot kettiao legally biya hua nasile. Thank God. But anyways, jana moi mistake boli nasao because maybe at a horu society karone but thek mogojor manhor karone etu mistake boli koa jay. Moi sao it was a life lesson. Moi choose korisilu এই মানুহজনৰ লগত এটা ৰিলেশ্যনশ্বিপ কৰিবৰ কাৰণে মই নিজকে ভ্যালু নকৰি মাৰ খাই আছিলোঁ তাৰ পৰা and I still say to মোৰ ফল্ট এটা যে মোৰ কিবা বেয়া কৰ্মৰ ফল আছিলে কাৰণ মই ভগৱত গীতাক খুব বিশ্বাস কৰোঁ আৰু ভগৱত গীতাই কয় যে যি হয় তোমাৰ জীৱনত কৰ্মফলেই হ'ব মই চাগে যোৱা জন্মত বহুত বদমাছ আছিলোঁ সেইকাৰণে চাগে ভগৱানে মোক এইটো কৰিলে মোৰ লগত কিন্তু সেইটো এটা লাইফ লেছন জানা সেইটো যদি নহ'লহেঁতেন মোৰ লগত মই আজি এজনী ছোৱালী নহ'লোহেঁতেন মই ইমান ষ্ট্ৰং হৈ পেলাই ইমান এম্পাৱাৰিং আৰু ইমান বল্ড আৰু ইমান ৰেজিলিয়েণ্ট মই নহ'লোহেঁতেনেই মই চাগে ক'ৰবাত লখিমপুৰত বহি পেলাই ভাত বনাই থাকিলোহেঁতেন তাৰ ঘৰত কথাটো বুজি পাইছা লখিমপুৰৰ ল'ৰা আছিলে আৰু অফক'ৰ্ছ I am not cutting him a slack. He was an extremely violent ল'ৰা মই মানে তেনেকুৱা মাৰ বহুত কম মানুহে খাইছে চাগে মই সেই কথাখিনি ভাবিলে আজিও মোৰ গাৰ নোম শিয়ৰি যায় কাৰণ
কোনো ডিজাৰ্ভ নকৰে এজনী 17 বছৰৰ ছোৱালী মেনিপুলেট হৈ পেলাই নিজৰ চব উভাৰি পেলাই you give everything to the person and in return you get control, you get beaten up with helmets, with Oh shit. pressure cookers. তুমি অফিচলৈ মই 7 বছৰ Oh bhai. ব্ৰুজেছ এজুলাই মূৰ ফুলাই মই অফিচ গৈছোঁ মই কান্দিছোঁ কিন্তু তথাপিতো what I love about that is that মই তথাপিতো I was so kind towards everybody else around and that talks about me not about everybody else সেইটো Right. সংস্কাৰ মোক মোৰ মা দেউতাই দিছে যে জীৱনত যিয়েই নহওক মামন বেলেগৰ প্ৰতি কিন্তু সদায় কাইণ্ডে থাকিব আৰু it's not easy জানা when you are going through such a trauma still elude positivity and give out love and positivity to the world that's power and that's why I feel so powerful today যে মই হয় powerful কাৰণ মই তেনেকুৱা চিটুৱেশ্যনতো যদি মই ইমান পজিটিভ হৈ থাকিব পাৰিলোঁ মানে মই কিমানেই ভাল ছোৱালী হ'ব লাগিব হয়নে ৰিনিমা বাট হে আপুনি ভাবেনে যে ইউ had to rewire মানে মানে বহুত বস্তু আপুনি ঠিক আছে হে that experience molded you as the person you are but then আপুনি ভাবেনে যে মই এই পাৱাৰটো সদায় মোৰ লগত কেৰি কৰি থাকিবলগীয়া হৈ আছে বুলি বা ইটছ এ ৰেছপনচিবিলিটি বুলি Of course, I'm always in a fright and freeze mode, Jana. I have major anxiety issues. More anxiety ase. I have been through depression for years together. মই কিমান কি কৰিবলগীয়া হৈছে থেৰাপি কৰিবলগীয়া হৈছে মেডিটেশ্যন য়োগা কিতাপ পঢ়িবলগীয়া হৈছে ভাগৱত গীতা পাঠ শুনিবলগীয়া হৈছে so it takes a lot for you to unlearn and forget what has happened to you as a 17 I mean from 17 to 22 that's a very tender age foundational years of your life জানানে গৰিগতে এতিয়াও যেতিয়া কেতিয়াবা মোৰ ৰিলেশ্যনশ্বিপত মোৰ হাজবেণ্ডে জোৰছে চিঞৰি কিবা এটা কৈ দিয়ে I get scared মোৰ ইমিডিয়েট ফ্লেশ্ববেক হৈ যায় যে অ' মাই গড উইল হি গেট ভাইলেণ্ট উইথ মি সি মোক কি মাৰিব নেকি সি কি মোক কিবা কৰিব নেকি চ' ইউ ন' এণ্ড সেই বেগেজটো মই আনিবলৈ বিচৰা নাছিলোঁ এইটো ৰিলেশ্যনশ্বিপত বিকজ মাই হাজবেণ্ড ডিড নট ডিজাৰ্ভ ইট হি ইজ এ গুড মেন জানানে গতিকে I didn't want to carry a baggage from past relationship which is why I took time to heal I took time to let it all be in the past কাৰণ এখন বুক আছে দ্য পাৱাৰ অফ নাও ইট হেজ হেল্প মি আ বিগ ডিল আৰু সেই বুকখনে কি কয় জানা যদি তুমি তোমাৰ পাষ্টত ষ্টাক হৈ থাকা নহয় তুমি তোমাৰ প্ৰেজেণ্টটো যদি নিজিওৱা তোমাৰ লাইফটো একদম বৰবাদ হৈ যাব চ' আই হেভ লাৰ্ণ টু লেট গ' অফ ইট I have forgiven him I have forgiven myself I have forgiven society or whoever has tried to blame me and victim shame me or whatever and I am just proud ki moi imankhini hoar pisotu I'm here today not despite of that situation, you know, but because of that situation. So it had to play a role. It is really sad. No one deserves it, but কি কৰিবা মই কানি থাকিম নে সদায় নোৱাৰো নহয় কানি থাকিব সদায় আপুনি নিজকে হ্যাপি বুলি ভাবেনে বা আপোনাৰ ডেফিনেশ্যন অফ হ্যাপিটো কি Happiness is this. I mean, living life in my own terms, you know, and being and leaving a positive impact in everybody I meet. Jana, মই যাকে লগ পাওঁ মই জানো যে মই সিহঁতৰ লাইফত এটা বিৰাট ডাঙৰ ইম্পেক্ট কৰি থৈ যাওঁ and you will see this by the end of this thing today. You will go back in a good mood. Absolutely. I spread positivity. মই যাকে চো এটা কুকুৰ মেকুৰী মানুহ ড্ৰাইভাৰ হাউচকিপাৰ যাকে I love the impact I leave on them. And I can leave that impact because মই ভিতৰি কেনেকুৱা happy. Of course I'll be happy. সৰু ভগীয়াৰ ছোৱালী ইমান কষ্ট কৰি আজি ফালি আছো মই বেংগলোৰত আৰু ফালিম আৰু 5 বছৰ পিছত মই নিউয়ৰ্কত গৈ ফালিম মই ৱৰ্ল্ড ডমিনেট কৰিম মোৰ সেইটো আশা কেনেকৈ হেপী নহ'ম তুমি কোৱা মোৰ মা দেউতাৰ আশীৰ্বাদ চোৱা মোৰ ওপৰত সিহঁতক মই যিটো জীৱন দিব পাৰিছোঁ মোৰ ভাগিনীক মই এটা ইণ্টাৰনেশ্যনেল স্কুলত পঢ়াব পাৰিছোঁ মোৰ বাইদেউ গভৰ্ণমেণ্ট স্কুলত পঢ়িছিলে মই বেছিক তেজপুৰত ইংলিছ মিডিয়াম স্কুলত পঢ়িছিলোঁ সি আজি বেংগলোৰত কেনেডিয়ান ইণ্টাৰনেশ্যনেল স্কুলত ধনীতকৈ ধনী মানুহৰ মাজত পঢ়িছে মোৰ সেইটো ক্ষমতা মই কি সুখ নহওঁ মই দিওঁ তাৰ ফিজ মোৰ হাজবেণ্ডে নিদিয়ে মই দিওঁ মই ৰেছপনচিবল তাৰ কাৰণে মই কেনেকৈ হেপী নহ'ম তুমি কোৱা মোৰ দুটা কুকুৰ আছে ইমান ধুনীয়া দেখাত মোৰ গিৰিয়েকটো মোক লৈ ফিদা আৰু কি লাগিছে মোক লাইফত মই মোক লৈ ফিদা মানে মইতো বাৰু ঠিক আছে মই অনেষ্টলি ক'বলৈ মইতো ইমান অপটিমিষ্টিক নহয় আম চামৱেৰ বিটুইন অলপ মানে ঠিক আছে আৰু চিল আৰু অলপ পেচিমিষ্টিক বুলি ক'ম বাট দেন আপুনি কেতিয়াবা এনেকুৱা মানুহৰ লগত কথা পাতিছেনে যে হু আৰ একচুৱেলি পেচিমিষ্ট বাট দেন ইউ ফাইণ্ড a hope of light in them as well? Of course.
funny part is বেছিভাগটো pessimistic মানুহে থাকে. Most of them are pessimistic because they resist life. মানে মোৰ যেতিয়া কৰ্পৰেটত কাম কৰিছিলোঁ সদায় মোৰ মেনেজাৰে এটা কথা মোক কৈছিলে যে ৰিনিমা মানুহবিলাকে সদায় প্ৰব্লেম লৈ পেলাই আহে মোৰ ওচৰলৈ আৰু তই সদায় চলিউশ্যন লৈ পেলাই আহ আই এম ভেৰি চলিউশ্যন অৰিয়েণ্টেড আৰু মই মোৰ দেখোঁ নহয় কলিগছবিলাকক দিছ ইজ দ্য ইছ্যু দেট ইজ দ্য ইছ্যু দিছ দেট আৰু মই সদায় but we can solve it this way, but we can do so more hodai. So I see them and I feel bad for them, you know. I feel bad because that's not the way to live life. Life iman short. আমি যদি সদায় খালি বেয়াখিনিয়ে ভাবি থাকোঁ আৰু সদায় যদি সেইটো লৈ ভাবি থাকোঁ লাইফটো ৱেষ্ট হৈ যাব নহয় আৰু মোৰ ৱেষ্ট কৰিবলৈ মন নাই এইটো লাইফ আৰু মই হোপ দেখোঁ বাট বহুত কম হোপ দেখোঁ কাৰণ কিয় জানা বহুত কম মানুহে একচেপ্ট কৰিবলৈ বিচাৰে লাইফটো যেনেকৈ মই কৈছোঁ এটা লাইফ বহুত আনফেয়াৰ লাইফ বহুত ডিফিকাল্ট লাইফ যোনে কয় লাইফ ফেয়াৰ লাইফ বহুত ইজি একদম আজা মাৰিছে তোমাৰ আগত লাইফ সাংঘাতিক ডিফিকাল্ট লাইফ সাংঘাতিক আনফেয়াৰ তুমি ভাবিছা নহয় ভাল কিবা এটা হৈছে কি আকৌ ধমকে তোমাক দবাব লাইফে আকৌ কিবা এটা ভাল হ'ব আকৌ লাইফে তোমাক চ' লাইফ ইজ অলৱেজ লাইক দিছ ইউ ন' বাট ইউ হেভ টু জাষ্ট চি ইয়ৰ পজিটিভছ আজি চোৱা আমি দুটা কিমান লাকি আমি হেণ্ডিকেপ নহয় তুমি আৰু মই আমি দেখিব পাৰোঁ আমি মুখেৰে কথা পাতিব পাৰোঁ ইউ আৰ চিটিং ইন আছাম ইউ হেভ দিছ চেনেল ইউ স্পীক ইংলিছ ইউ লুক চ' কুল ইয়ৰ হেয়াৰ ইয়ৰ গ্লাছেছ ইয়ৰ হোল অৰা ইজ চ' বিউটিফুল জানা চ' and then you think about a guy who is তোমাৰ অকণমান ভিতৰি গৈ পেলাই তুমি ইছলাম এখনলৈ যোৱাচোন তাৰ লাইফটো তুমি চোৱা তোমাৰ লগে লগে গ্ৰেটফুলনেছ আৰু গ্ৰেটিটিউড আহিব সেইকাৰণে তুমি ফ্ৰেণ্ড চাৰ্কলটো এনেকুৱা ৰাখিবা যোনে তোমাক মানে তললৈ যাতে খিচি নানক তুমি লাগিলে তুমি কেতিয়াবা তোমাৰ ড্ৰাইভাৰটোৰ লগতে বহি ল'বা বা এজন অটো ড্ৰাইভাৰৰ লগত বহি পেলাই 10 মিনিট কথা পাতিবাচোন তোমাৰ মানে সেই পজিটিভিটি আহি যাব লাইফত এবছলিউটলি মানে সেই আৰু আপোনাৰ যে ইউ শুড বি গ্ৰেটফুল এবাউট দ্য থিংছ দেট ইউ হেভ বাট দেন তাৰ মানে এইটো নহয় যে আমি আৰু আশা নকৰোঁ বা আৰু সপোন নেদেখোঁ Of course, keep desiring, keep dreaming. কি কথা কৈছা যেনেকৈ মই কৈছোঁ না আজি মই মাল্টি মিলিয়নেয়াৰ I want to be a billionaire. Billionaire হ'লে I will be a trillionaire. And I want to be replacing Jeff Bezos. মই সদায় desire কৰি থাকিম মই সদায় dream কৰি থাকিম because I don't know, that's how I am. I love to dream big. মই সদায় ডাঙৰ ডাঙৰ সপোন দেখিছোঁ সৰুৰ পৰা আৰু He says don't dream মই তাকো কেলে নাচাম মোৰ সপোন মই চাইছোঁ মই কাম কৰিবলৈ কষ্ট কৰোঁ মই ফুলফিল কৰোঁ নকৰোঁ that is secondary but I'm very happy but I desire for more things 100%. But not at the cost of harming anyone else আৰু মই এইটো বুলি ভাবোঁ আৰু Absolutely not. একদম নহয় এইটো যে মই যে সেইটো আৰু নেভাবোৱে মোৰ নিজৰ জিন্দগীতে and you don't have to harm anyone else. No, see, I don't want to sell cocaine. I don't want to I mean, that would be fun, but okay. It will be, I mean, yes, ours, female version probably, but I don't want to sell ammunition. You know, I don't want to go to war. These are things that I am absolutely against. I'm quite feminine. This Wali Manu, I love the femininity in me. I just want to keep growing in my lane without harming anybody, without taking too many opinions. You know, you just stay in my lane and you stay in yours, bro. তাকে মই চেটটো পঢ়িলোঁ হা কি কৈছে কি কয় হাউ টু ইম্প্ৰুভ ইম'চনেল ইণ্টেলিজেঞ্চ হাউ টু কানেক্ট উইথ মোৰ পিপল অ'কে ৰাজ হিমাংশু ৱেলকাম টু ষ্ট্ৰীম এভৰিৱান তাকে শুনা কথাবিলাক পাতি আছোঁ অ'কে মানে কি হয় আমি ষ্ট্ৰীম কৰোঁ তো মানে মই ষ্ট্ৰীম কৰোঁ চ' আই অলৱেজ বিলিভ ইন কি কয় কনভাৰ্চেশ্যন নট এ মনোলগ অৰ ডাইলগ আপোনাৰ কি হয় ভিডিঅ'জ হ'লে বা পডকাষ্ট হওক যি হওক ইটছ এ ডাইলগ মানে কি কয় ইটছ এ মনোলগ মানে শুনিলে ঠিক আছে গুড গুচি গ'ল ত' ষ্ট্ৰীমত মানুহেও কথা পাতি থাকে চ' ইট ফিলছ ভেৰি মানে ভাল লাগে আৰু তো আপোনাক আৰু এটা বস্তু সুধিব আছিলে ইউ টক এবাউট ফেমিনিজম চ' আপোনাৰ কাৰণে ফেমিনিজমৰ ডেফিনেশ্যনটো কি চইচ equality in rights, representation in everything. যেনেকে কাইলৈ যদি মোক বেয়া পোৱা don't hate me because I'm a girl. Hate me because I'm a bad person. Right. Simple. আৰু choice. মোক allow কৰা মোৰ choice কৰিবৰ কাৰণে. That is feminism. Feminism এইটো নহয় যে মই তোমাতকে ভাল ল'ৰা মানুহে মোক এনেকৈ ৰাণীৰ নিচিনা ৰাখিব লাগিব মোক একদম কি পাগল নেকি মই ৰাণীৰ নিচিনা ৰাখিব লাগিব বাৰু মোক মই যদি ল'ৰাটো ৰজাৰ নিচিনা ৰাখিব নোৱাৰোঁ সি কি মোক ৰাণীৰ নিচিনা ৰাখিব নৰ্মেল ৰাখিলে হৈছে সি নৰ্মেল থাকক মই নৰ্মেল থাকিম বাট আপুনি ক'লে এলাউ কৰা বুলি তো I say allow I don't mean to say allow like yes no allow the feelings or allow the person to be in the relationship in that perspective
I think he needs to be allowed to be his as an individual. I need to be allowed to be an individual from his heart, not necessarily a Taliban style allowing and non-allowing. Of course. Allow as an individual through your feelings, through your emotions, because কেতিয়াবা কি হয় মোৰ I'm human, right? মই perfect নহয়। মই মোৰ হাজবেণ্ডক দেখি পেলাই মই ভাবোঁ মোৰ জেলাচি ফিল হয় কেতিয়াবা সি মোতকৈ বেছি পইচা কামানি কৰিলে সি ভগৱান এটাক ইমান দিলে সৰুৰ পৰা মোক নিদিলে কিমান লাকি সি ৰেঞ্জ ৰভাৰ চলায় মই BMW চলাওঁ এইটো বেয়া লাগে নে কেতিয়াবা কেলে নালাগিব বাৰু লাগিবই তুমি সন্মুখত মানুহ এটা দেখি আছা যোন চিলভাৰ স্পুন লৈ পেলাই ডাঙৰ হৈছে বা যাৰ লাইফত মাকতে হীৰা পিন্ধি আছে কোটি টকাৰ মোৰ মাৰ হাতত এডাল সোণৰ চেইন নাই অফক'ৰ্চ তেতিয়া সন্মুখত হৈ থাকে কেতিয়াবা দুখ লাগে ভাবোঁ কুৱেশ্যন কৰোঁ তাৰ লগে লগে নিজকে ৰিফ্লেক্ট কৰোঁ ৰিমা তই কি ফিল কৰিছ এই ফিলিংছটো তুমি সুধিব লাগিব নিজকে ৰিনিমা আই থিংক তোমাৰ জেলেচি হৈছে ৰিনিমা এইটো বেড ফিলিং ৰিনিমা কনচিয়াছলি ফিলিং চেঞ্জ কৰ এইটো নহয় ভগৱানে তাক দিছে তইও পাৰিবি ইনস্পায়াৰ হ জেলাচিটো ইনস্পায়াৰ্ড ট্ৰান্সলেট কৰি দিওঁ সেইটোৱে হৈছে ইম'চনেল ইণ্টেলিজেঞ্চ যেতিয়া তুমি নিজৰ ফিলিংছটো ইউ কিপ আ চেক অন ইয়ৰ ফিলিংছ বা মোৰ মন যায় তাক কণ্ট্ৰল কৰিবৰ কাৰণে গটেম ইউ কাণ্ট ৱেৰ দিছ গটেম তই ইয়ালৈ যাব নোৱাৰ দেই চব ছোৱালীকে দুফালে চাই আছে মোৰো মন যায় ক'বৰ কাৰণে কিন্তু মই নিজকে আকৌ উল্টাই কওঁ নাই নাই ৰিনিমা এইটো ভুল দিছ ইজ ৰং ইউ মাষ্ট এলাউ দিছ মেন টু লিভ হিজ লাইফ সেইটো তাৰ লাইফ তই কণ্ট্ৰল কৰিব নোৱাৰ that is what I mean when I say allow and the same thing I expect from my partner আজি কি হয় I am a good looking wife I get attention wherever I go তুমি ইয়াত অসমত কোৱা বাহিৰত কোৱা I get a lot of attention it's not easy for Gautam to go Suffering around with from me success. But already it's not easy to hang around next to you but I love the conscious effort he makes to allow his feelings he feels his feelings but at the same time we have a conversation really I get very jealous this guy is looking at you from head to toe মোৰ বিৰাট jealousy হৈছে মোৰ ভাল লগা নাই ল'ৰাটোক ইমান চাই আছে but then মই Gautam ক'বাত Gautam you know me you know my heart you know how loyal I am to you and that's what I'm gonna be and that's it done মই ভাবোঁ যে আপোনাৰ কি কয় স্পেচিয়েলি মানে অসমৰ কথাই পাতোঁ গাৰ্লছ হিয়াৰ তেওঁলোকে ফেমিনিজমৰ কনচেপ্টটো বুজিব চেষ্টা কৰে এটলিষ্ট বাট দেন আছ দ্য মেন স্পেক্ট্ৰাম অফ হিউমেন বিংছ মানে এনেকুৱা মেজৰিটি অফ আছ ডিনাই যে ফেমিনিজম বা কিবা লাগে বা কিবা তো আপুনি কি ভাবে যে আমাৰ ৰোলটো কি হ'ব পাৰে ইয়াত টু not to empower women basically but to actually কি বুলি কয় accept যে কাৰণ society always মানে আপুনি যদি হিষ্ট্ৰীও চাই পেট্ৰিয়াৰ্কি চলি আহি আছে but then you will have to accept that it's a problem তো আমি তাৰ কাৰণে কি কৰিব পাৰোঁ সেইটো আপুনি কি ভাবে be aware জানা as a ল'ৰা মই মোৰ ল'ৰাকো তেনেকেই ডাঙৰ কৰিছোঁ first of all have conversations with women but not all women who are educated when I say educated not academic education jar gyan ase june feminism ko twist kori na pelai feminism doesn't mean to be swali sandal pinhai by any time tai karne tumi sob kori thakiba while she is abusing you and she is hurting you no that's not feminism that's abuse kintu এনেকুৱা ছোৱালীৰ লগত কথা পাতিবা বা এনেকুৱা কনভাৰ্চেশ্যনত তুমি সোমাবা য'ত সিহঁতে এক্সপ্ৰেছ কৰি আছে জাননে আজি মই ফৰ এক্সাম্পল তুমি এটা ফেমিলি গেদাৰিঙত গৈছা ঠিক আছে তাত কেতিয়াবা হয় যে গোটেই ল'ৰাখিনি আগতে খুৱাই লওঁ দে তাৰপিছত ছোৱালীখিনিয়ে খাব ষ্ট্ৰেইট আপ পেট্ৰিয়াৰ্কি ষ্ট্ৰেইট আপ ঠিক আছে নৰ্মেলাইজ কৰি দিয়া গৈছে বস্তুটো সেইকাৰণে কোনো একো নকয় ইফ ইউ হেভ আ গাৰ্লফ্ৰেণ্ড অৰ ইফ ইউ হেভ আ ৱাইফ ইউ কেন অলৱেজ চে আমি দুটাই কিন্তু একেলগে খাম দেই ইটছ হোৱাট ইউ কেন ডু এজ এ মেন ইউ ডোণ্ট হেভ টু ফাইট উইথ এনিবডি তুমি গৈ পেলাই কাৰোবাক হাতুৰি মাৰি পেলাই নাই ৰে আপোনালোকে ভুল কৰিছে আপোনালোকে এইবিলাক নকৰিব চাবি পাকৰ লাভ নাই এইবিলাক কৰি একো লাভ নাই তুমি শান্তিৰে তাইক ক'বা you can see what's happening I'm sorry I'm not able to do much about it and I acknowledge it but you and I আমি একেলগে খাম because I don't support this system simple বা তুমি কৰবাত দেখিছা য'ত এজনী ছোৱালী গৈ আছে বা পাৰ্টিলৈ গৈছা একেলগে ক্লাবলে অলৰেডি এজনী ছোৱালী ওপৰৰ পৰা তললৈ চাইছে come to the side and say I'm sorry he's staring at you that way I'm so sorry you look great I hope he's admiring you and not leching at you. But you look great and I love how you look. That's it. Acknowledged. And hate to be বহুত ডাঙৰ হ'ব আমাৰ কাৰণে যেতিয়া ল'ৰাখিনিয়ে acknowledge কৰা আৰম্ভ কৰিব যে okay এটো ভুল we support you
in whatever ways কাজিয়া কৰি সেই ল'ৰাটোক মাৰিবলৈ নাযাবা দেই ক্লাবত এনেই পাৰ্টিটো গৰ্বৰ হৈ যাব চব বন্ধ হৈ যাব একো লাভ নাই সেই ল'ৰাটো সলনিও নহয় মানে মইতো সি নাযাওঁ বাৰু কৰ্ম বাট hands হা off brother just softly start soft and once this becomes a part of your system যেনেকৈ মোৰ ল'ৰাক কেতিয়াবা তাৰ স্কুলত কয় তোৰ মায়ে ইমান শ্বৰ্ট কাপোৰ পিন্ধি আহে মোৰ অফিচলৈ আমাৰ স্কুললৈ কেতিয়াবা তাক মই পিক আপ কৰিবলৈ যাওঁ কয় অফ কৰ্চ বেংগলৰ কয় and you know বেংগলোৰতো what he অ'কে It's everywhere. It's in United States. United States amatke besi conservative. Tumak moi ki kom. Sihot amatke besi conservative. America, London, amatke besi conservative hebilak culture. Te hi ki koy. Mur ma. Tai nijor poisare kapur kinise. Tai pinise. Tudor ki jay. উফ I'm not commenting on what your mother is wearing because that's wrong. And that's it. He's doing his part as a boy. And I'm very ৰাইট proud of it. What I expect out of every guy, you know. ক্লাছ স্কোৱাড সুধিছে when your GF is not ready to have a conversation and সদায় নিজৰ কথাটো চলায় তেতিয়া কি কৰিব লাগে এৰি দিয়া ভাই এৰি দিয়া that's কাৰণ it relationship যিজনী ছোৱালী ইমান নাৰ্চিচিষ্টিক যে অকল নিজৰ পইণ্ট অফ ভিউটো দেখে আৰু তোমাৰ পইণ্ট অফ ভিউটো ৰেচপেক্টেই নকৰে বা ইজ নট এ গুড লিচনাৰ ইজ এ ৰেড ফ্লেগ আৰু মই সদায় কওঁ পৃথিৱীত 7 বিলিয়ন পিপুল আছে ভাই ডেফিনেটলি পাবা কোনোবা বেলেগ হ'লেও কিন্তু ৰেচপেক্ট মিউচুৱেল হ'ব লাগিব দেই আৰু সেইকাৰণে মই সদায় কওঁ ল'ৰাই যে বেয়া সেইটো মই কেতিয়াও নামানো মই মোৰ পডকাষ্টত এই কথাটো খুব পাতোঁ সদায় ল'ৰা বেয়া একদম ফেমিনিজম ইজ নট এবাউট ব্লেমিং মেন মইতো দেখিছোঁ কেতিয়াবা মেজৰিটি ছোৱালী মানুহে বেছি ৰিলেশ্যনশ্বিপটো ধ্বংস কৰে ল'ৰাতকৈ মই দেখি থৈছোঁ মোৰ চাৰ্কলত দেখি থৈছোঁ এইটো মই যদি ছোৱালীজনীয়ে ইমান ভাল ল'ৰাৰ ওপৰত আই নো কাপল য'ত ল'ৰাটো কেনেকুৱা ভাল বাট ছোৱালীজনীয়ে চিট কৰি থাকে তাৰ ওপৰত You know, he's a great guy. So many good guys get cheated on, and it's a thing, and it's really sad. আৰু ল'ৰাবিলাক তথাপিতো তাইৰ পিছতে দেৱদাস হৈ ঘূৰি ফুৰে আৰু এৰি দিয়া না কিমান ছোৱালী আছে do you think যে মানে the world runs on the system যে evil always conquers good আমাক যি পঢ়োৱা হয় যি দেখুওৱা হয় moral studies হওক যিয়ে হওক যে good always conquers over evil but then real world actually বেলেগ হৈ আছে the opposite হৈ আছে নহয় একো বেলেগ হোৱা নাই জানা কিন্তু ধৈৰ্য লাগিব যেনেকৈ মোৰ 3টা ৰিলেশ্যনশ্বিপ 16 বছৰ বেয়া ৰিলেশ্যনশ্বিপৰ পিছত এতিয়া মই ভাল 5 বছৰৰ পৰা এটা ভাল বিয়াত আছোঁ ইউ হেভ টু go through that phase কি হয় বহুত মানুহ সেই ফেজটো পাছেই নকৰে তোমাৰ লাইফটো দেখিবলৈ এণ্ডত সেই সহ্য শক্তি লাগিব তোমাক সেইখিনি কাৰণ লাইফে তোমাক শিকায় লাইফে কেলে শিকায় কাৰণ লাইফে বহুতবাৰ ট্ৰাই কৰে শিকাবলৈ এইবিলাক চব স্পিৰিচুৱেল কথা কিন্তু স্পিৰিচুৱেলিটি ৰিয়েলি গাইডছ ইউ টু আ চাৰ্টেন এক্সটেণ্ট এণ্ড দ্যাটছ ট্ৰু কিন্তু it's true that the good always wins over evil it is truly one of the only truths in this universe জানা এইটো একদম সঁচা কথা আৰু সময় লাগে খালি and that is a টাইমটো আমি পাছ কৰিব নোৱাৰোঁ আমি ফেইল হৈ যাওঁ we don't have the patience we don't have the guidance to get through that phase right Meghna Sharma you are such an inspiration to middle class Assamese girls so okay Meghna মইতো মিডল ক্লাছো নাছিলোঁ মই লোৱাৰ মিডল ক্লাছত জন্ম হোৱা ছোৱালী খেৰৰ ঘৰত জন্ম হোৱা ছোৱালী গতিকতে এটাই জানিবা মই সদায় এইটো কথা কওঁ যে your story is not your limitation it's your launch pad মোৰ দেউতাই কি কৰা নাই ডাক্তৰৰ কাম কৰিছে মেকানিকৰ কাম কৰিছে আৰ্মি একদম 4th গ্ৰেডৰ আৰ্মি চাকৰি কৰিছে আহি পেলাই গেৰাজ খুলি নিজৰ মেকানিকৰ কৰি তাৰপিছত ক্ৰাছাৰ মেচিন ইণ্ডাষ্ট্ৰি খুলিছে মই দেখি থৈছোঁ মোৰ মা 3rd গ্ৰেডত কাম কৰিছে গভৰ্ণমেণ্টত আমি সেনেকুৱা ঘৰ ডাঙৰ দীঘল হোৱা ছোৱালী কিন্তু সপোন সদায় কিন্তু ডাঙৰ মা দেউতাই সদায় ক'লে সপোন ডাঙৰ দেখিব লাগিব তোমালোকে কাৰণ মাক দেউতাক খেতিয়ক আছিলে খেতিয়কৰ ল'ৰা ছোৱালীয়ে সিমানখিনি কৰিলে সিহঁতৰ ল'ৰা ছোৱালী আজি আমি গতিকে কেতিয়াও তোমাৰ বেকগ্ৰাউণ্ডটো চেলেঞ্জ হিচাপে নাভাবিবা তুমি কৰি যোৱা না তোমাৰ কাম কাৰো কথা নুশুনিবা ৰিলেণ্টলেছলি আৰু শুদ্ধ মনেৰে কৰি যোৱা হ'বই নোৱাৰে যে ভগৱানে তোমাক নিদিব এইটো ইম্পচিবল কথা মনটো থাকিব লাগিব আপুনি বিশ্বাস কৰে ভগৱানক সাংঘাতিক বিশ্বাস কৰোঁ সদায় প্ৰাৰ্থনা কৰোঁ ধূনা দিওঁ গোটেই ঘৰত সৰুৰ পৰা এতিয়াও গাব লাগে যদি কৈ দিয়া নাজানো গাই দিম মই একদম মই মাৰ লগত সদায় প্ৰাৰ্থনা কৰোঁ সেইটো আপোনাৰ ফেমিলিৰ পৰা আহিলে বস্তুটো মানে আপুনি নিজে এট্ৰেক্টেড হ'ল নে অ'কে নাই ফেমিলিৰ পৰা মা দেউতা সাংঘাতিক ৰিলিজিয়াছ আছিলে দেউতাটো আধা টাইম নামঘৰতে থাকে মায়ে সদায় সন্ধিয়া আমাৰ ঘৰত নিয়ম 4:30 বজাত ধূনা জ্বলিবই আমি 3টা গামী ঘোষা তাৰপিছত আমাক মাতি আনে মোকে বাকে আঁঠু কাঢ়ি আমি তল কৰি এতিয়া মোৰ ভাগিনীও কৰে সেইটো কাম আমাৰ লগত তাৰপিছত যেতিয়া বেংগলোৰলৈ আহিলোঁ প্ৰথমতে অলপমান ডিছকানেক্ট হৈ গৈছিলোঁ বেংগলোৰত আহি পেলাই আই ট্ৰাই টু বি কুল
পাহৰি গৈছিলো অকমান নিজৰ ৰুটছ চ' আইডেণ্টিটি চেঞ্জ কৰিবলৈ বিচাৰিছিলো মই বিৰাট খুল আই ডোণ্ট প্ৰে টু গড ইউ নো আই এম ৰিয়েলি ভেৰি খুল সেইবিলাক ফটোমি কাম কৰি পেলাই যাহাই ভগৱানে ঠিকছে ডুবালে তললে ভগৱানে ক'লে অ ৰাইট ইউ আৰ খুল আই এম কুলাৰ দেখুৱাই আছো মই কি কৰোঁ এক্সেক্টলি থামকে নমালে ভগৱানে তেতিয়া লগে লগে আগ খুলি গ'ল গম পাইছে ইছ ৰাম এণ্ড দেন আই কানেক্টেড বেক টু দ্য ডিভাইন আৰু এতিয়া কিমান বছৰ মোৰ 10 years মই ৰেগুলাৰ মই নোৱাৰো মই ৰাতিপুৱা 7:30 বজাত উঠো কাৰণ সেই ব্ৰহ্ম মুহূৰ্তত মই বিশ্বাস কৰোঁ চবতকে পিয়ৰ যিটো সময় ভগৱানক চেণ্টিং কৰিবৰ কাৰণে মই চেণ্ট কৰোঁ বা প্ৰাৰ্থনা কৰোঁ ভগৱানক মই সাংঘাতিক বিশ্বাস কৰোঁ মোক বহুত দিছে ভগৱানে I have a question. How to control your mind and emotion? ক'ব নেকি আপুনি অলপ? I will. My whole family is somehow in the same room. Can you all please leave? All of you, my husband, my mother, my kid, everybody is in the room. My dogs. This is me. Okay, how to control your mind? It's one of the most difficult things, okay? Let me tell you that. Because you have to make a conscious effort. I'm quoting The Power of Now. It's an amazing, amazing book. Can you actually get the book? I want to show Derek, no? Birat. Yes. Very good book. Hey, book khone ki koy? You have to watch your mind. So start with, bohi palai swat, focus kora consciously tomar mind to ki feelings emit kori ase. Prothomate hetu observe koribo lage. Okay, মোৰ mind to eta খং উঠিছে okay মোৰ mind to eta jealousy হৈছে মোৰ mind to eta ভাল লাগিছে যাহাই তুমি তোমাৰ নিজৰ ইমোশনস টু চেক কৰিবলৈ ষ্টাৰ্ট কৰি দিয়া তাৰ নেক্সট ষ্টেপটো তুমি কি কৰিব পাৰা তুমি ইমোশনটো চেঞ্জ কৰিব পাৰা ইছৰামবোৰ এটা ইমান খং উঠিছে কিন্তু খং কৰি পেলাই কিবা লাভ আছে লাভ নাই কিন্তু সময় লাগিব প্ৰেক্টিচ লাগিব কনচিয়াছলি তুমি তোমাৰ মাইণ্ডটো প্ৰেক্টিচ কৰাই থাকিব লাগিব সেইটো যিটো মই কিমান বছৰৰ পৰা কৰি আছো আৰু জানা এই বুক বস্তুটো এটা সাংঘাতিক মই মোৰ হাজবেণ্ডক আজি ৰাতিপুৱা কৈ আছো মানুহে 30-40 বছৰ ৰিচাৰ্চ কৰি কৰি এখন বুক লিখে সেই বুকখন 150-200 টকা তোমাৰ কাৰণে এভেইলেবল কিনিবা নেটফ্লিক্স ইজ গ্ৰেট আই লাভ নেটফ্লিক্স বাট ৰিড বুকস and read self-help books like Ikigai books like The Power of Now, The Secret, The Magic, Deep Work, Mindset. I can go on and on and on. It will really help you become a better person. আপুনি যেতিয়া এতিয়া আপুনি কৈছে যে you read the books, then obviously আপুনি বস্তুবিলাক বুজি পাইছে and then you processed it in your own way. যদি কোনোবাই বুকখিনি পঢ়িছে and then they take no lessons from it. That's so stupid. Like that's absolutely stupid. It's a waste of your time. It's a waste of the author's time. Kintu heituwe mane life ot tumi nijoke kintu you have to tell yourself immediately no Lorani The Power of Now. You have to tell yourself that you want to do something about your life. Promone nijoke convince kori lua ei kotha ro. Nijoke tumi khudha tumi life ot purpose to ki tumi ki korim boli bhabisa tomar jibon tor logot. Jodi tumi hetu clear kori lua nohoy teta bakikhini kintu nije nije place হৈ যাব things will play out আৰু absolutely মই যদি কওঁ যে okay মই মোৰ জীৱনত মই এটো কৰিম হেতু কৰিম এটো মোৰ আইডেন্টিটি মই এটো আইডেন্টিটি কৰিবলৈ বিচাৰিছো then তাৰ পিছত তুমি go like a mad dog behind it this is what I want to achieve কৰা নকৰা পিছৰ কথা but the satisfaction you get when you chase your own dream when you chase the identity you want to make it's immense it will make you a happy person it's dopamine straight up আপোনাৰ সবতকে বেছি মানে কিবা ৰিসেন্ট লাইফত সুধিছো হা যে something very challenging that মানে still bothers you আৰু personal হওক business হওক জিয়ে হওক there are so many জানা business to আছে 3 বছৰৰ পৰা profitable নহয় মই sustainable হৈ আছো একো profit কৰিব পৰা নাই ইমান 2 কোটি টকা গুচি গ'ল businessত হেটো obviously always a challenge yeah but my biggest challenge has always been how to make this marriage work because I'm married to a Marwari guy, right? মোৰ mother-in-law, মোৰ father-in-law just ঢুকাইছে, মোৰ mother-in-law ইমান supportive নহয়. I'm so sorry. Yeah, thank you. But according to her, মই বহুত বেছি এবিলাকত লাগি থাকো, you know, সেইবিলাক obviously it's always a challenge, you know, to deal with, navigate. যে মই কেনেকে এজনী ভাল daughter-in-law হওঁ, at the same time I want to be this bomb on social media, you know, I want to like go to New York Fashion Week and I want to maybe do a bikini shoot and, you know, do all of that stuff. Or at the same time, I have to maintain a family. It's a big deal. How do I make everyone happy? And that's when I realized that I cannot make everyone happy. Right, you know? right. And that realization hit me and I'm like, okay, I'm insecure, karon
there were so many girls. I think they were trying to trouble us, and they were trying to like message my husband, Oh, to flirt with him, to Hmm. be his girlfriend, because they wanted this flashy life. They wanted Louis Vuitton bags, they wanted vacations, and all of that. He'd be like so insecurity, but I think I'm a very different person now. From 2 years, more natanu key transformation hoy gol more bitorot. I think it's just the years of work I have put into me. এতিয়া মই এটাই জানো যে I'm blind towards everything, জানা মই খালি এটাই জানো যদি মোৰ ওপৰত চিট কৰে his loss. Oh shit. মোৰ মাদাৰ ইন ল যদি মোক বেয়াকৈ ট্ৰিট কৰে তেখেতে ৰিগ্ৰেট কৰিব, বিকজ আই এম এন এমেজিং ডটাৰ ইন ল। মই আজিলৈকে তেখেতক একো বেয়াকৈ কৈ পোৱা নাই। মই বিৰাট ৰেচপেক্টফুল। মোক ইমান বেয়া বেয়া গালি দিয়াৰ পিছতো মই সদায় জিপ মাই মাউথ, আই জাষ্ট ষ্টে কোৱাইট এণ্ড শান্ত এণ্ড কাম। আই এম ভেৰি প্ৰাউড অফ দেট। ইটছ এ ভেৰি ডিফিকাল্ট থিং টু ডু when someone is abusing the hell out of you and saying mean things, and you are just sitting there with grace and just saying, all right. That's not a sign of mane apuni tol pori dise, but that's a sign of maturity and respect. Others' opinion doesn't become your story, right? Only you know who you are. Only you will love yourself the most. So why worry about what others are saying? So etia moi birat ar moi I think I'm so content karon moi iman fulfilled nijok loi pelai. I'm very fulfilled. Mok jitu body lage moi gymor goi pelai banai loisu. Moi jitu makeup kori bhal pao moi hiki pelai makeup kori loisu. Moi jemanage English kori bhal pao moi English hiki pelai English phorphorai asu. So more gym on jai moi kori asu in a very nice way. So everything else has I've become unaffected, and everybody is very scared of that. More husband, he's very scared of that. He always tells me, I'm very scared. I'm very scared of the kind of woman that you are, because you can do anything at any point in time. And I'm like, you should be. I'm a very strong woman. Everyone should be scared of me. If you don't mean well, you must be scared of me. আপুনি ভাবেনে কিছুমান যোনবিলাক মানে some people they are more emotional, তাৰ পৰা অলপ বেছি ভাবুক, অলপ বেছি সবৰ কথা ভাবে, তো the persona that you carry তেওঁলোকৰ কাৰণে হেতু সাগে achieve কৰিবলে first of all, as you said, that they'll have to set a goal, but then এটো টান হ'ব পাৰে বুলি ভাবেনে? But why does everyone have to be like me is the question. Not like you. Yeah, the goal is not to be bold and outspoken and loud. I mean, that's me. That's my nature and my character. And today I'm shining because I'm in my character, the character that I naturally love. Manur sobore hekane me koche tumi nijor purpose to ulai lua. You figure out what you want to be, and it is going to be completely different than what you want or what I want. The moment you try to be like someone else, right, then you're going to face challenges, because it is not going to make you happy. কিন্তু তুমি যেতিয়া বোলে যেনেকে ফৰ এক্সাম্পল মোৰ ডাঙৰ বাইদেউ, তাই বিৰাট গ্ৰেচফুল, খুব কম কথা কয়। হাইকোৰ্টৰ উকিল তাই, গুৱাহাটী হাইকোৰ্টৰ। তাই কোৰ্টত এজনী, বাহিৰত এজনী, ঠিক আছে? ভেৰি ডিফাৰেণ্ট পাৰ্চনেলিটি, বাট সাংঘাতিক ফুলফিল্ড ওমেন, ছিংগল মাদাৰ, লাইফ চলাই আছে, বহুত ছাকচেছফুল আজি। কিন্তু তাই সাংঘাতিক ডিফাৰেণ্ট। তাই হিচাপত ফুলফিল্ড, কাৰণ তাই she has a different path in life. And she has figured it out. I have a different path in life. I have figured it out. My mother is a very different person. And my mom birat content because I interviewed birat. She's so calm and she's just so graceful. Like iman life or cost so we each one are our own. But he kind of ketiba moi bhabu je muk dekhi pale sage kisone bhabe ejoni iman loud, ejoni iman kotha pate, but that's me. Respect me for who I am, and I love you for who you are. I love more best friend joni ekdom kothai na pare. Kothai na pare. Like moi kenekua bhal pao tai personality to, but that's her. So you don't have to get insecure, but tumi bhabibo na lage je tai iman achieve korse mur ki hobo. No, don't do that to yourself. Don't be so hard on yourself. Boni mane hudise, what if someone is self-aware but also seeks external validation? Is that normal? Both cannot coexist. Let me throw that on your face. You can't be self-aware and still seek external validation. Impossible. Because if you are self-aware, you know what you are. Like for example, moi janu je I'm great, but my thighs are really big and some shorts make me look like shit. I will never wear that shorts. I'm not going to wait for someone to tell me that, bro, you look so bad in that. Like, I'm not going to wait for that, because I know I look bad in that. I'm self-aware, so I'm not going to wear that dress. You know what I mean? So self-aware doesn't mean that you're never going to get feedback or you're never going to get criticism. You're going to get criticism, but you're aware that why you're getting that criticism. Right. Bedita hudise, Rinima Borah, what is the definition of a matured man? Okay. Oh
Oh my God. Definition of a matured man is who, you know, who knows what he is doing and is very comfortable with a strong woman around him. Matured men always goes for strong women is what I feel. It's the weak ones who wants the weak women. যেটা তুমি mature, like my husband is matured. Otherwise, he wouldn't be able to handle someone as strong as I. যেটা তুমি নিজকে লৈ পেলাই খুব comfortable. You're very comfortable within yourself. To me, তোমার যিটো mindset বা তোমার যিখিনি achievements, you're very content and you're very fulfilled and very comfortable with it. And you don't care, that your girl might be making more money than you, or she might look better than you, or she might be a bigger personality than you. That doesn't bother you because you are just happy for who you are. And I think that's maturity. Okay. Meghna আৰু এটা বস্তু দিছে হা কি কয় loves me. I love you too, Meghna. I think getting married to a Marwari guy comes with a lots of delicacies and beautiful tradition. Do you also having masala roti and bundi raita? নোৱাৰো সিহঁতৰ খানা মই খাব নোৱাৰো দেই মই কিয় জানানে মই অসমীয়া ছোৱালী মই মাছৰ জোল মই আপুনি গাহৰি খায় নে টেঙা নাখাওঁ গাহৰি মায়ে খাবলৈ গাহৰি বহুত টেষ্টি বুলি শুনিছো এবাৰ দুবাৰ খাইছো কিন্তু মায়ে মানে সেই পেলু হ'ব বুলি কৈ মাইনত হুমুৱাই দিলে গাহৰিৰ কথা so গাহৰি I know is great sometimes I love pork ribs and all of that কিন্তু মাৰোৱাৰী খানা খাব এইকাৰণে নোৱাৰো কাৰণ সিহঁতৰ ঘিউ থাকে I'm lactose intolerant মই একো ডেইৰী খাব নোৱাৰো So মই সিহঁতৰ কোনো খানা খাব নোৱাৰো besides মোৰ father in law মোৰ কাৰণে খুব ধুনীয়া আচাৰ বনাইছিলে সেই আচাৰটো মই খুব ভাল পাওঁ সেইটো মই খুব খাওঁ and আলু কি ফল্লি বুলি এটা আছে সিহঁতৰ চিপছ এটা থাকে সেইটো মই খুব ভাল পাওঁ তাৰ বাহিৰে বেলেগত ইমান ঘিউ I wouldn't have this figure and I eat all the Marwari khana so no I don't enjoy their delicacies so much Okay আপোনাৰ এই ষ্ট্ৰীমটো ষ্টাৰ্ট হোৱাৰ আগত মই আপোনাক সুধি আছিলো বৰ্ডত আপুনি কি লিখি থৈছে এইখিনি ক'ব পাৰিব নেকি এবাৰ Of course, you can see. So, to-do list. অসমৰ কাৰণে free English class start হৈ আছে twice a month মোৰ YouTubeত আৰু YouTuber কি আছে আৰু অসমীয়া লিখি থৈছো এইটো if you see I'll show you this actually it's very cute this is my next podcast where I said how did I learn English do this in Assamese কাৰণ বহুত অসমীয়া মানুহে মোক সুধিছে তুমি ইংলিছ কেনেকৈ শিকিছা so I want to do this in Assamese the next podcast I want to do is men forcing girlfriends to be hot. I have got couple of DMs. Good মোক ছোৱালীবিলাকে কৈছে যে সিহঁতৰ বয়ফ্ৰেণ্ডবিলাকে সিহঁতক ফোৰ্স কৰে হট কাপোৰ পিন্ধিবৰ কাৰণে মিনি স্কাৰ্ট পিন্ধিবৰ কাৰণে look like Nora Fatehi look like that I want to talk about that because that's utter bullshit so মোৰ যি thoughts মূৰত আহি থাকে মই লিখি যাওঁ so that I can talk about it in my podcast because মোৰ podcast বিলাক chat GPTৰ পৰা নাহে মোৰ মগজৰ পৰা আহে as you can clearly see I scribble a lot এক ছেকেণ্ড ৰ'ব হা মই কিবা এটা ভাই ভিউটো য়েছ অ'কে ঠিক আছে আপুনি পলিটিক্স ফ'ল' কৰেনে very rarely okay very very rarely but of course you can ask me what question you want to ask আপুনি ঠিক আছে পলিটিক্স ফ'ল' নকৰে বাৰু ঠিক আছে ডু ইউ থিংক যে এতিয়া যোনটো পলিটিকেল ক্লাইমেট হয় ইণ্ডিয়াত যে ইটছ আপুনি সেইটোৰ বিষয়ে কি ভাবে যদি যিমান আপুনি জানে আৰু See, you have to give back to the history of India. India is the only country in this whole world who has been ruled the most. So, 100 বছৰ আমাক rule কৰিছে এনেকুৱা কোনো country নাই এখন পৃথিৱীত যাক সব Tom, Dick and Harry rule কৰি থৈ গৈছে. You have to give the history. Close to 70 years of independence, 70 years আমি যিমান achieve কৰিছো, it's a milestone. We had to দিবই লাগিব Indians যে we are bloody amazing for the kind of growth we have shown after being ruled for 1400 years and just achieving freedom for almost 70 years or whatever that is. The exact number, Google it or ChatGPT it. Yes. However, I ভাবো যে ইণ্ডিয়াত এতিয়া যি হৈ আছে it's bullshit. All this our diverse culture is our source of pride. Crap. Hindu Muslim কাজিয়া Christian লগত কাজিয়া minority কোনো হেৰি নাই North Eastৰ কোনো নামেই নাই so obviously it's crap there's a lot of scope for improvement you know and the reason I don't talk about politics is because I cannot do much about it মোৰ power নাই I don't have the authority I don't have the power so ডাঙৰ জ্ঞান দি পেলাই কি লাভ মই তোমাক লাভ আছে মই গৈ পেলাই কিবা কৰিব পাৰিম will my opinion matter you think Narendra Modi and Himanta Biswa Sarma will come and listen to our podcast and do something about it they won't baba That's why, what's the point? I mean, I love that we all get to give our opinions.
But that's just to satisfy your mind that, okay, there is freedom in this country. It actually doesn't matter. Your opinion doesn't matter so much. As much as you think it does, it doesn't. Because the people in power, the world leaders, national leaders, they are the ones whose opinion and whose thought process actually matters. Until they do something drastic, till they do something amazing, India is not going to be one of the best countries very, very soon. I hope it to be, but we have a lot to learn. We have a lot to change. We have a lot to unlearn. গতিকতে that's why মই পলিটিক্সত ডাঙৰ ডাঙৰ কথা মই নকওঁ কাৰণ বাৰে বাৰে খাতে বলতে ভেলপুৰি খাতে কিবা এটা আছে নহয় যেনেকুৱা হিন্দীত সেইটোৱে কোৱা হয় you just thinking about it and it's like screaming into echo chambers, you know, no change happens. And so I'm doing my part. Right. মই যিমানখিনি পাৰোঁ as a human being, as a girl, I use my platform to do whatever I can. But politics, I don't get into it because one, it's nasty, it's dirty. And as an Indian woman, I think I will be swallowed. So I have to be careful. I have to protect myself. Okay, you said that Himanta Biswa Sarma or Narendra Modi ekko nokore. They will do. They will put me in jail if I talk about it. But then that's a different thing. Please don't go to jail. Don't go to jail, please. That's why you have to be very smart about how you want to do things, you know. You cannot be dumb. You have to be smart. You cannot change anything if you are being dumb. The only way to bring real change into this world is when you are really smart, when you have put some thought into what is it that you really want to do. What is your plan? How are you going to bring about the change? It always has to be structured. The moment you become short-tempered and, for example, what happened in Nepal, it wasn't right. Violence is never the answer. True. You know, nobody deserves to get killed. Nobody deserves to be dead. Nobody deserves to go to jail for just expressing an opinion. All of that, it's not fair. But again, life is unfair. People are even more unfair. These things are going to happen. Learn from it. You can see, bahut lucky, social media lo janmo hoisa. You can see things in front of your eyes. So please, it's my request to you guys, be wise. Please be wise. And that's when you can bring real change. Mane here, if you want to win the war in the long run, you'll have to be alive on the field. So absolutely, because see, you can win the battle, but the goal is to win the war. Right. Battles doesn't help. Winning wars help you, and for that you have to be well aware. You have to be well informed. You have to be well read. You have to be well spoken. You have to be smart. You have to be extremely intellectual. You have to make sure you read your room. You have to find out who is it that you are talking to. Is it going to the right ears? Because sometimes to reach the right ears, you have to be very respectful. Even though you don't like it, you have to show kindness, no? You cannot kill violence with violence. 8 minutes আছে মোৰ লাষ্ট আপোনাক বিকজ চেটে সুধি আছে চ' জুবিনদাৰ বিষয়ে আপুনি অলৰেডি ভিডিঅ' কৈছে আৰু কথা পাতিছে বাট দেন ডু ইউ হেভ এনি স্পেচিয়েল মেমৰিজ যে আপুনি শ্বেয়াৰ কৰিব পাৰিব বা অলছ' হোৱাট ডু ইউ থিংক এবাউট দিছ চিটুৱেশ্যন যে হৈ আছে জুবিনদাৰ এৰাউণ্ডত গোটেই অসমত এতিয়া I am not much aware. I usually don't read those things because I believe justice will be served. There is a specific department per month to do the research and do the right work. So I think they should do their job. But not you and I who are not getting. I hope so. I mean, that's what you and I can do. We hope. Let's wait and watch. Let's give them the benefit of the doubt. Let's give them the time. And let's not jump to conclusions, right? It will be wrong to jump to conclusions. Let's hope, let's see. And then we can always take a call and talk about it, but not now. Now is the time to give them the time to take action and to do the right thing. So that is where I am at. Zubinda is the only artist from Assam who I knew of. Jack Moy, ebar log paisu jibonot, through some friends. I never spoke to him or sat down with him. Whose songs I sing, কাৰণ মই অসম 15 বছৰ বয়সত এৰিছিলোঁ মই কাকুৱে চিনি নাপাওঁ তাৰ পিছত জানা মই অসমীয়া চিনেমা লাষ্ট মই হিয়া দিয়া নি এখন চাইছিলোঁ গেষ্ট্ৰিক বুলি কৈছিলে মানুহে মোৰ এতিয়াও মনত আছে চিনেমা লাষ্ট চাইছিলোঁ আৰু সদায় সেই মায়া গানটো ৱাজ ভেৰি ক্ল'জ টু মি ইনফেক্ট মোৰ মায়েও মানে my husband knows that song কেতিয়াবা I'm a bathroom singer. I really sing a lot when I'm at home. মই খালি মায়া গানটো মই দুটা গান অসমৰ খুব গাওঁ এটা গান আৰু এটা ঘোষা এটা হৈছে শাম কানু দূৰৈ হৈ নাযাবা it's really cools me down when I'm anxious বা কিবা and second is that Maya. I sing it with my heart out. মই জোৰছে মায়া গানটো গাইছিলোঁ আৰু জানা মোৰ এটা সপোন আছিলে যে এদিন মই যেতিয়া বহুত ফেমাছ হৈ যাম মই জুবিনদাৰ লগত এটা মিউজিক ভিডিঅ' বনাম. That was truly my dream. And then when this happened মই
খবৰটো লগে লগে পাইছোঁ, মোৰ অসমীয়া ফ্ৰেণ্ড এটাই ফোন কৰিছে, মই মোৰ মাক ফোন কৰিছোঁ, মা ডিড ইউ হিয়াৰ ইট, এনেকুৱা এনেকুৱা হৈ গ'ল, মই চান্সেই নাপালোঁ তেখেতৰ লগত কাম কৰিবলৈ মা, লাইক দেট ৱাজ ৰিয়েলি, ইট হিট মি, ইউ ন' দেট শ্বিট, মেবি again you messed up, Rinima, you thought life was long but life is short, again it hit me that life is short. যদি প্লেন কৰি নাথাকিবা এইটো কৰিম সেইটো কৰিম, যি কৰিবলৈ আছে, মই কিছু তেখেতক আগতেই মেছেজ কৰিব লাগিছিলে যে I'm a huge fan, Jubinda, I love you, and you know what I loved about him, তেতিয়াও যে মানে I feel like I'm a little bit like him in terms of my opinions. Like, I don't care about rich, poor. I don't care about Hindu, Muslim, Christian. I don't give a shit about caste and all of that society. I do me. And I think I looked up to him that way, that he was like this. And if he can be, and I think that's the right way to go about life, I can be too. And it's a shame that we lost him at 52. No one deserves to die that early, especially someone like him. Absolutely. বা আপুনি হুকআপ কালচাৰটো ছাপোৰ্ট কৰেনে বুলি সুধিছে? নকৰো। See, there's nothing wrong if you are doing it. It's your choice, of course. None of my business. Energy exchange hoyo, baba. Spirituality to me hotai kom baba. Sleeping with somebody is energy exchange. Do you want to keep exchanging so many energies? And then STD is another problem. Sexually transmitted diseases. Do you want to bring that to you? And then you don't know who the person is and what they can bring into your life. It's risky. It's scary. Hey, karne moi bhal na pao. I have seen I have been through all this. I have been with friends. I have been in that. I still have people who hook up a lot. And I always like, you do you, bro. Like, if you're having fun, you do you. Like, seems like fun when they come and narrate their stories. Oh, bro, it was so much fun. I met this guy, and then I met this guy, then I met that guy, and this one was French, and that one was German. And I listen with all my ears. Oh my God, it sounds really amazing. Really? Did you have so much fun? Can you better? I'm like, Rinima, thank God, my husband ase. One partner, I'm safe. I don't have to deal with any kind of. So his energy exchange to মোৰ বিৰাট ভয় লাগে। আমি যে এস্কেপিজমৰ কথা পাতি আছিলোঁ বিগিনিঙত, would you consider this as escapism as well? 100%. Okay. 100%. It is when you are not self-aware and when you are not happy with your own life, you seek happiness outside. Hookup is a kind of external validation. Hookup validates someone that you can score a guy and you can score a girl. It feeds your ego. I slept with a girl today. I slept with 100 girls. I slept with 200 girls. And the girl is like, you think only you slept with a guy? You know how many guys I can score? Or I can score this or I can score that. It's all ego, and you are literally ruining your own soul and your own energy. So, iman hookup koribole asile korilua hek kora jodi hua nai. Come back to reality, my friends. It's you that it's harming, no one else. Apni video games khela ne? খেলো, মোৰ পোৱালিটোৱে খেলে PS5, CS5 খুব। মই এটা গেম খেলিছিলোঁ। God, what was the game I was addicted to in PS5? I forgot the name, but I did get into that addiction for a few days. Okay. Final question এটা সুধিব পাৰি নেকি? What's your favorite book and why? Yes. I kept this book. মোৰ বুকখন আছে, মই আজিলৈকে মানে দুখন পেজতকৈ বেছি পঢ়া নাই। This book will take you good 6 months to read. Take your time. Book asks you to take a break after a certain point because it's a lot. Okay? But The Power of Now by Eckhart Tolle, this guy is amazing. Amazing. He will change the way you look at life. And in the gist, the book talks about accept life the way it is. The is. Don't resist. As you said to my girlfriend, accept the situation. The time of kanda. Feel the feelings. Kanda. Or accept the situation. Things like that. Last more question, what if someone is content with themselves? What if they don't seek anyone else? Kuno relationship nibisare, kuno companion nibisare, if they're fine with themselves, or they're doing good in life? That's amazing. Okay. That's beautiful. Not all human beings seek connection. Every human being is different, Like Mr. Narendra Modi, he doesn't want a connection at this point in life, and it's fine. He's happy. The man seems cool. He's happy. He's roaming around the world. He's having fun. So let him be. So, you need to learn that you have to let people be. That's what it is. Then the world will be very happy. June, unless he's pulling a gun at you and he's trying to shoot you, and that's harmful, and he's trying to harm you, that's of course something that I wouldn't say take the bullet and out the bullet, of course, but let people be. Sobore nijor perspective thake, sobore nijor
wish থাকে and I think যদি এটা মানুহ ইমানেই content and they don't want anything, how amazing that person must be that he loves his own company but she love. I actually appreciate that kind of people. I wish. No, I don't wish. I love my husband, but that's a different kind of that's different kind of fulfillment. That's amazing. That's a different kind of vibe altogether. It is a different vibe. Are you that person? Not really. Okay. অ'কে হৈ গ'ল 9টা বাজিলে আপোনাক জাষ্ট এটা বস্তু ক'ব অঁ য়েছ আপোনাৰ বাৰ নম্বৰটো দিব নেকি মানে ইন কেছ আমি যদি জেইল যাওঁ মানে এইবিলাক কথা পতাৰ কাৰণে Chiriga, kele jailona jaba paru? Why are you manifesting that? Stop manifesting that you're going to go to jail. No, you're not going to go to jail. And I care for you because we have now, life has connected us now, okay? So I'll always want to look after you. To me, a horu bhaiti ohomor. And I really liked you the day you made the reaction video. I didn't care if you were going to say good things or bad things about me. Something about you, I read energies a lot. And you really give out very positive energy, my friend. Thank you so Please, much. অকমান wise থাকিবা, ঠিক আছে? হা I know your age and your generation is so that you want to react and you want to be hot-blooded and short-fused. And I understand your feelings are valid, but you have a family, you have a mom who gets affected, right right? You have you. If you have siblings, you have them. You need to think about them. And when you sometimes try to do good for the society, the same society will slap you back in a way that you will not understand what you are fighting for. So, first, you take care of yourself. Second, you take care of your ma, who has raised you alone without a dad. You have to right think about all this. I know I sound like a buddhi, but I don't mind being a granny or whatever you call me. But be mature, be wise, and you can bring real change, but in a different way. It doesn't always have to be a certain way where you are called, where you go to jail, okay? okay thank you so much But I'll ৰিণিমা be বা more welcome. কি কৈছে অঁ ঠিক আছে আল গো বেইল ইউ আউট ফুল ছাপৰ্ট অ'কে থেংক ইউ ছ' মাছ ফৰ ইয়ৰ টাইম মই এতিয়াও মই কনফিউজ হৈ আছোঁ মানে আপুনি অবভিয়াছলি কৈছে যে কি কয় ভাইব ভাল লাগিলে বা কিবা বাট দেন 2000 ফলোৱাৰ্ছ ইমান সৰু একাউণ্ট আপুনি ইউ এগ্ৰিড টু মানে ইটছ অ'কে আৰু First of all, who told you guys that follower count makes you a big person or not a big person? It was ekdom eta birat Mark Zuckerberg khumai gola tak billionaire banai paralo ami. We made Mark Zuckerberg a billionaire who fed on our emotions and who is still playing on our emotions. Be aware. Instagram is not everything. It's not the end of life. It's just a medium for you to connect. For that, I would suggest you another book called Deep Work. That's an amazing book. Read it. It's going to ask you to quit social media, and it's important to read. But then again, you're amazing. You have huge potential. Okay? Don't waste it. But give yourself at least 1 hour every day right to understand you. 1 ঘণ্টা 24 ঘণ্টাত নিজকে 1 ঘণ্টা সময় দিবা য'ত ফোন চোন অফ কৰি চব অফ কৰি অকলে বহিবা. Let your thoughts flow. Please, just do that for me. চবকে It'll কৈছেতো change you as a person. কৈছেতো আপুনি অঁ তোমাক তাকে নহয়, চবে চবকে শুনিছা কৈছো। ন অঁ তোমাক ঠিক মই আছে বেছি ভাল পাওঁ এতিয়া তোমাৰ কানেকশ্যনটো হৈছে যিহেতু তোমাৰ কাৰণে চফ্ট কৰ্নাৰ এটা আছে এতিয়া অকণমান আৰু তাকে এই বাজনী মিছ ইণ্ডিয়া আছিলে নেকি অঁ মিছেছ ইণ্ডিয়া আছিলে ন অঁ আৰু ছোৱালী এণ্ড শ্বি ইজ ৰানিং মানে এতিয়া আকৌ এটা পেজেণ্টৰ কাৰণে আপুনি মিছেছ ইণ্ডিয়া ইণ্ডিয়া অঁ চ' world. উইচ ইউ But লাক Mrs. Galaxy, thank you. But Mrs. World is a bigger platform, so I want to go for Mrs. World. Please, home Northeast, support কৰিবা মোৰ ফাটি আছে ভয়ত এপচলিউটলি বিৰাট নাৰ্ভাছ আমা আছে এক্সেক্টলি 30th অক্টোবৰ তোমালোকে গম পাবা কোন জিকিলে লাইভ লিংকটো মই দিম মোৰ ইনষ্টাগ্ৰামত চাবা এপচলিউটলি অসমৰ আৰু নৰ্থ ইষ্টৰ পৰা এজনী যাম বাকী চব ডাঙৰ ডাঙৰ চহৰ ডাঙৰ কাণ্ট্ৰিৰ পৰা আহিছে মোৰ বিৰাট নাৰ্ভাছ বিৰাট ভয় লাগি আছে কিন্তু ফালি দিম জয় আই অসম কি আছে ফালি দিব বাদ তাকে ঠিক আছে এণ্ড কৰোঁ ষ্ট্ৰীমটো 1 ঘণ্টা হ'ল এণ্ড দেন থেংক ইউ ছ' মাছ ফৰ জইনিং আছ Take care. অ'কে Much love to you, to everybody watching. আৰু নিজৰ খিয়াল ৰাখিবা. Give my love to your mom. Absolutely, I'll do. Okay. Take Bye-bye. care. Bye, guys. Oof. What a journey, bhai. It was a মানে therapy sessionতকে কম নহয় ভাই উফ কি মজা তাকে ৰ'বা মই ডিছকৰ্ডটো বন্ধ কৰোঁ 1 ছেকেণ্ড Damn, bro.
তাকে thank you so much for joining. আজি একমাহ কমপ্লিট হৈছে ষ্ট্ৰীম কৰা and then we had such an amazing personality. ময়ো তোমাৰ মানে ইমান ভালকৈ বাক মই জনা নাছিলোঁ, but then I definitely watched that podcast. তেওঁৰ বিষয়ে অলপ পঢ়িছিলোঁ, চাইছিলোঁ, but then the energy, যোনটো এনাৰ্জি দি থৈ গ'ল ন আমাৰ কাৰণে, ভাই this is মানে কেৰি ইট। আৰু মাজে মাজে এই ভিডিঅ'টো আহি চাবা, আমাৰ কুৱেশ্যনছবিলাক বহুত আনচাৰ হ'ব, and then this would actually help us bring a change in ourselves. মানে তেওঁ যে ক'লে, তেখেতে ক'লে যে পাৰ্পাছটো বিচাৰিব লাগে, ইমান সহজ নহয় ডেফিনেটলি, বাট দেন সহজ তেতিয়াহে হ'ব, বা সেইটো তেতিয়াহে আমি মানে সেই ৰাস্তালৈ যাম যেতিয়া উইল ট্ৰাই, যেতিয়া আমি কনচিয়াছলি এফৰ্টটো ল'ম যে আমি কি কৰিব লাগে, কি মানে আমি কোন হয় বেচিকলি, সেইটো যদি আমি যদি নিজে চাওঁ, নিজে বিচাৰোঁ, তেতিয়া মানে আমি নিজে যদি ফাৰ্ষ্ট ষ্টেপটো লওঁ, তেতিয়াহে জাৰ্ণিটো ষ্টাৰ্ট হ'ব। আৰু ভাই এমেজিং বে, এমেজিং, লাভড ইট ব্ৰ', লাভড ইট। মোৰ নিজৰ মানে বহুত ভাল লাগি গৈছে আজি ষ্ট্ৰীম কৰি, যদিও মই ইমান কথা কোৱা নাই, বাট দেন এগেইন মই ক'ম আৰু লাহে লাহে কথা। দেন থেংক ইউ ছ' মাছ এভৰি ওৱান ফৰ জইনিং। ৰিনিমা বা অ' পি ইন দ্য চেট যদি দিব পৰা দি দিয়া। ছেকেণ্ড বুকটোৰ নাম কৈছিলে ডিপ ৱৰ্ক, চ' ডিপ ৱৰ্ক এণ্ড পাৱাৰ অফ নাও মই লিখি দিছোঁ, অ' পি ৰিনিমা বা দি দিছোঁ চেটত। এণ্ড দেন থেংক ইউ ছ' মাছ মানে জইন কৰিছা। একচুৱেলি ব্ৰ' মোৰ দাদাই তাৰ ফাৰ্ষ্ট ছিংগল ৰিলিজ কৰিছে ফিউ ডেজ, লানানা ড্ৰিমছ বুলি, প্লিজ চেক ইট আউট। ডেফিনেটলি মই কাইলৈ চেক আউট কৰি আছোঁ। এনিৱেজ এভৰি ডে 8 PM মই আহি আছোঁ, আৰু হোপফুলি আশা কৰিবা বা প্ৰে কৰিবা যে উইল হেভ আ মোৰ এমেজিং পাৰ্চনেলিটিজ অন দ্য ষ্ট্ৰীম। তো টাইম লগাম ডেফিনেটলি টাইম লগাই অলপ ধুনীয়াকৈ ভিডিঅ'টো যদি পাৰোঁ নট কমিট কৰা নাই, বাট দেন এডিট কৰিবলৈ চেষ্টা কৰিম দিয়া। থেংক ইউ ছ' মাছ ৰিনিমা বা, যদি আপুনি চাই আছে চেটটো, চবেই অ' পি দি আছে, আপুনি এইটো চাবলগীয়া আছিলে, এইটো আমি স্ক্ৰীনশ্বট মাৰি পঠিয়াই দিম। পূৰা অ' পি দি দিওঁ নেকি ভাই, স্পেম কৰি দিওঁ, বেয়া এইটো স্ক্ৰীনশ্বটটো পঠাম আৰু ন। তাকে থেংক ইউ ছ' মাছ গাইজ, কাইলৈ লগ পাই আছোঁ 8টাত, আহিবা। এণ্ড কাইলৈৰ পৰা মানে কাইলৈ আকৌ নৰ্মেল ষ্ট্ৰীম কৰিম, বাট দেন চাওঁ আৰু লাহে লাহে কি কৰিব পৰা যায়। তাকে টেক কেয়াৰ, জয় জুবিন দা, জয় অসম, বাই বাই গাইজ, পিছ।